medyo bumirit sila sa dulo. Galing niyo po! Galing niyo po! Thank you, thank you! Thank you. Galing niyo po. Naku, thank you, Tito. Tita, galing niyo po. Ay, thank you. Thank you. Tita Amelia, congrats po. Congratulations po. Ay, thank you. Thank you. Thank you, anak. Thank you. Congratulations po. Thank you, everyone. Tita, may gusto pong bumati sa inyo. Ay, Lola Madge. You were born to be a star, Amelia. I'm so proud of you. Iya, pasensya ka na. Hindi ako nakapunta kasi naku, bigla akong nahilo. Sumakit ang ulo ko. Grabe. Ay, okay lang po yun. Magpahinga kayo, Lola. Thank you po. Ikaw din, ha, Iya? Bye. Ingat. Bye-bye. Salamat, Andoy, ah. Tita Amelia, alam niyo po ba kung saan nagpunta si Mami? Ay, nag-CR, pero babalik na yun. Sige po. Ma'am, congrats po. Ang galing-galing niyo po kanina. Ay, salamat. Ano na po ako? Pat, ano na ako? Bye-bye. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Oh, sige. Ingat. Tita, ako dun po. Thank you. Congrats ulit po. Thank you. Na rin po ako. Ang gwapo. Ay, Wow. anong ginawa ko? Excuse me, sir. Hi. Yes. Hi. Can I ask you where sina Tita Amelia is? Nako, kakatapos lang ng concert eh. Talaga? Yes. Actually, kakababa lang nila ng ng stage. Thank you. Ganon? Thank you. Okay, okay. Tita Ninang?